Моаршал да шуга, хьамсара телехьежархой, керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердараш. Кердача шера кердача транспортаца совгӀат дир республика ишколашта. Цу хьакъехьа Магасе дӀайихьача мероприяте дакъа лоацаш хилар Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Зуламах нах кӀалхарбоахар лоархӀам керда боаккхаш, хан йоахалца цу даькъе къахьега долча къонача говзанчашца вӀашагӀкхетар дӀадихьар чоалханеча хьалах йолча министерства викалаша. Гаргара тӀа долча цӀайна кийчо еш ба дешархой, цу хьакъехьа лаьрхӀа конкурс я республика ишколашка дӀахьош. ГӀалгӀай мехкара дешара учрежденешта керда микроавтобусаш луш торжественни мероприяти дӀайихьар тахан Магасе Алани оалача майдан тӀа. УАЗ, ГАЗ оалаш 50 машен яр, бераш дӀа-хьа кхувла ишколашта Ӏалаш яр. ХӀаьта из болх Россе правительства амарах кхоачашбаьб. Цу совгӀатаца ишкола кулгалхой даькъалбийцар мехкадас Калиматнаькъан Махьмуд-Ӏаьла. Иштта машен дикал зувш хилар из. Из деррига гойташ я тха хьалхара сюжет. Мехка дешара учрежденешта ер керттера совгӀат да ала йиш я кердача цӀайна. УАЗи, ГАЗи цӀи йола машенаш нийсача аргӀа латт шоай пассажирашка хьежаш. Мехкара школашта ер транспорт елар Россе правительства амара. Республика кулгалхо дика тийшав хӀанз мехкара школашта бераш дӀа-хьа кхувлаш аттагӀа хургхилара. Калиматнаькъан Мухьмад-Ӏаьла белгалдир, къаьстта йоккха терко я водителей профессионализма аьнна. Цар цӀаккха дицде йиш яц шоаш берий кхерамзлен жоп луш болга. Детям будет намного удобней, намного комфортнее передвигаться на таких прекрасных автомобилях. Я думаю, водители должны быть подобраны очень профессиональные, должны быть очень ответственные. Обязательно медицинский осмотр, техническое состояние машин. Вы должны за этим следить, кто за это отвечает. Потому что вы перевозите детей. Сегодня, благодаря постановлению правительства Российской Федерации, у нас идёт программа. Вот вчера мы представили нам великолепные машины скорой помощи. Сегодня 50 машин для перевозки детей. Я хочу, чтобы в наших школах дети радовались, как приезжая в школу, так и отъезжая от каждой школы своей. И гордились такими автобусами. Транспорт доагӀаш республика кулгалхо чу дӀалу школа директорашта. ХӀанз дукха хаттараш дашхаш аттагӀа хургда царна. Калиматнаькъан Мухьмад-Ӏаьла хьажар чура транспорт мишта я, цу чу фу паргӀато я. Они специализируются тем, что здесь острых ничего нет. Видите, она, всё, углы острые убраны. УАЗ марках йола машен елар тахан кердача Ридан тӀара юкъарча школа. Дешара учреждени из ца хилча яггйолаш яцар. ЧӀоагӀа езаш яр тхона йоккха автобус хиларах, из кӀезига бераш дӀа-хьа дугаш хилча, чӀоагӀа бала хулар тхона из йоккха автобус дӀатекхе. ТӀаккха 12, 13, иштта бераш, 15 бераш дӀадугаш хилча, йоккха автобус текхе хала дар тхона. Цудухьа ер зӀамагӀа йола машен я аьнна заявка еннаяр оаха, но лургья аьнна тешаш бацар тхо, бакъдар аьлча, хӀаьта цхьа ши ди хьалха лургья аьнна хьаяьхар тхона, чӀоагӀа кхаъ хилар укхох. Массе машенаш гӀоза лелайола, беркате лелайола, зенах-зуламах Дала лорадолда. Тхона тахан Ӏаьдало ер транспорт еннай. Тха берашта доккха совгӀат хул укхох. ХӀана аьлча, хьатӀавола гимназе, чуваха, всевозможные олимпиадах, конференцех бераш дӀаухаш, царна чӀоагӀа накъайоалаяр. ЧӀоагӀа тхона тахан гӀо хиннад укхох, доккха совгӀат хиннад. Баркал Ӏаьдала, президента, министра, тхо теркалдаь, тхона ер мо дола совгӀат даь. Бераш чӀоагӀа гӀаддахад укх совгӀата. Дала раьза хилва массанена, везан Даьла. В данное время комфортабельный ма йий ер, берашта зӀамагӀа дола бераш дӀа-хьа кхувла атта машен я ер. ЙӀайха я ер берашта. Дешта дий хьона, хӀанз горный местность йолаш вайга хьа дий хьона, местность дӀатӀаваха хьавола бий бераш. Атта хӀама я чӀоагӀа. Раьза дий шо шоана? Дер да, хӀана дац, цкъа машена масса хана хул, моллагӀа раьза. Тахан вай паччахьалкхен хьакхаьча, вай образовательни организацешка дӀалуш йола автотранспорт я, 21 машен я УАЗ марка йолаш, 29 я ГАЗ марка йолаш машен. Ер автобусаш вай образовательни организацешта езаш йолаш, чӀоагӀа уж эшилга хоам беш даим, родителаш, цхьацца йолаш йола вопрос шоай хьоаеш, латташ яр, тахан чӀоагӀа доккха совгӀат хиннад школашта, е транспорт хьакхаьча, ер шоашта хьалургйолаш. Баркал ала ловр сона ер леладаьчоа, ер чакхдаьккхачоа, ер вай мехка хьайоалийтачоа. ДӀоагӀаш дӀадалара церемони чакхъяьнначул тӀехьагӀа транспорт ший декхараш кхоачашде йода. Керда микроавтобус йовза езаш ба саби дешархой. Гаргарча хана цар аьттув хургба шоашта еш паргӀато ма барра мах оттабе. Дибирнаькъан Хади, ЦӀечой Ирина, Тамасанаькъан Жамалел, «Керда хоамаш». «Земский доктор» оалача программага гӀолла доагӀаш дола рузкъа юрташкара дарбанчешка болх бе дӀабахача 35 шу даланза болча 25 лора дала лаьрхӀад укх шера. УнахцӀено лораяра йолча министерствос белгал ма даккхара, шоай лоӀам болча из рузкъа дӀадахийта бокъо я цар. Пхе шера юртарча дарбанче болх бе беза цу программа юкъе вахача лора. Керда доаккх «Земский доктор» оала программа ГӀалгӀай мехка 2013-ча шера юкъеяьннилга. Къонача лорашта гӀо дергдолаш, царна балха моттигаш вӀаштӀехьайоахаргйолаш, юрташкара дарбанчешка лакха квалификаци йола лораш хургболаш дӀахьош ба цу хьакъехьа бола болх. Укх бетта 31-ча дийнахьа 90 шу доал Оздой Фируза я. Из я гӀалгӀай къаман кхалнаха юкъе Ӏилман доктор оала цӀи эггара хьалха караерзаяр. Чоалхане хиннаб цун вахара никъ, амма бакъда халонех ца кхахкаш, къаман сийле лакха лоаттадеш яьккхай цо, денал долаш яьккхай ший укх дунен тӀа яьккха ха. Оздой Фирузай Ӏилман никъ, цун вахара никъ, цун оамалаш кердадаьхар Ӏоахарнаькъан ЧхьагӀа-ЦӀырагӀча Ӏилма-тохкама институте тахан дӀайихьача семинаре. Цига хиннача Дударнаькъан Дианага тӀадош. Семинаре дакъа лоацаш ба республика Ӏилма къахьегамхой, Оздой Фирузай дешархой, студенташ. Иштта укхаза ба цун белхаш а, из ше йовзаш хиннараш. Цун Ӏилман наькъах, вахарах, халонех дувцар тахан тайп-тайпарча наха. Вешта цун биографега хӀаране эггара хьалха хозаш санна ладувгӀ. Сий долча кхалсага вахаре хинна сага ца хеза моттигаш йийцар Кей Азас. Ший доклада чу цо дукха къахьийгадар цхьа хӀама юкъе ца дита гӀерташ. В 1962 году она блестяще защитила диссертацию по слогологии в системе чеченского и ингушского литературных языков на соискание учёной степени кандидата филологических наук. Кей Аза Оздой Фирузай аспирант хиннай, ший вахаре из кхы ца хилар ла хала да цунна, хӀана аьлча цо дукха хӀама хьийхадар цунна. Хьехархочо деш хинна хьехараш цо тахан а дагалоаттаду. ХӀаьта цо бенна кхетам зехьа байна бац ала йиш я. Тахан Кей Аза филологически Ӏилман доктор я, института гӀалгӀай метта отдела заведующи я. Будучи аспиранткой, она была моим научным консультантом. Мы вместе выбирали тему моей диссертационной работы. Тема моей работы называлась «Имя существительное в ингушском языке». Тема не была ранее исследована, и поэтому Фируза Георгиевна решила, что исследование этой темы внесёт вклад в развитие ингушского языкознания. Оздой Фируза яьй 1929-ча шера 31-ча декабре Мочкъий-Юрта. ЗӀамига йолча хана денз хьаькъал долаш, дика дешаш, Ӏилманца чам болаш йиӀиг яр из. 16 шу дизача хана цунах хьакхбалар 1944-ча шерара февраль. Из нийсъелар депортаци. Ший къаманнеи дезалаи йоккха халонаш тӀаэтта яле, цо тӀехьа дика чакхйоаккх Киргизера школа. Деша отт Киргизерча паччахьалкхен университете. Иштта из йолу английски, французски, немецки метташ Ӏомаде. 1944-ча шера цӀе диплом долаш йолча Фирузайга дийхар дийшача вузе болх бе Ӏер. ЦӀабаьккхачул тӀехьагӀа 1965-ча шера цо дӀахьу дӀахо хьехархочун никъ, английски метта кафедра доцент йолаш болх беш. Цу хана Фирузайна дика хацар гӀалгӀай мотт. Цунах Ӏоткъам беш хилар зӀамига йолаш депортаце цун дӀакхалха да-нана. Цунна дика дагадоагӀар нанас шийна дийца гӀалгӀай дувцараши легендаши. Аьттув ма баьлла из кхоачам боацар юстардаккха хьож из. 1976-ча шера цо хьакхолл гӀалгӀай мотт Ӏомабара Ӏилман школа. ДӀакхухь еррига российски Ӏилман конференцеш. Цул совгӀа из хул Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен университете филологически факультета декан. 1995-ча шера Оздой Фирузай хул ЧССР хьалхара Ӏилма доктор. Цу Ӏаламате йоккха тӀехье йитай цун дешархой, тахан а къахьегаш ба республика школаши лакхерча дешара заведенешкеи. Фируза Гиреевна является ярким представителем той плеяды ингушской научной интеллигенции, зарождение и становление которой совпало с очень тяжёлым периодом в истории ингушского народа, с периодом депортации. На мой взгляд, жизнь, деятельность, творчество Фирузы Гиреевны является воплощением, я думаю, что можно так сказать, целой эпохи истории ингушского народа. ГӀалгӀай Ӏилманхочун, меттахкамхочун 90 шу дизара Оздой Фирузай служебни дешай кхоачам боацарех бола Ӏилман къахьегам цӀи йола доклад йийшар гӀалгӀай метта отдела йоккхагӀа йолча Ӏилман болхлочо Къоастой Фатимас. Заслуга Фирузы Гиреевны заключалась в том, что ею были разграничены все служебные части речи и представлена их подробная характеристика на ингушском языке. 90-гӀча шерашка долаш Оздой Фируза Калифорни университете лингвистаца Никольс Джоаннаца цхьана англо-гӀалгӀай дошлорг оттадеш къахьегаш хиннай. 1998-гӀча шера ЮНЕСКО мугӀарагӀа из белгалъяьккхар академика Чикобава премеца, дипломаца. Иштта дӀайийха из болх беш хиннай США Калифорнийски университете. Цун толамех доаккхал де йиш йолаш ва тахан республика хӀара вахархо. Мы были достаточно близко знакомы. Она была в гостях у нас дома, дружила с моей супругой. И в моей памяти она осталась не только как выдающийся учёный, первая ингушская женщина, которая стала доктором наук, профессором, знаток, глубокий знаток ингушского языка, но она в моей памяти осталась и как замечательный педагог. Действительно помогала тем, кто нуждался в этой помощи и поддержке, самое главное. В ней был тот самый вот ингушский дух ингушской женщины. Дала сий долда цун, Дала ялсмале охло йойла из. Россе Ӏилмай гӀоръяьнна къахьегамхо дӀакхалхар 90 шу долча хана. Цун цӀи лелаеш я Магасера урам. Иштта Оздой Фирузай цӀи бӀаргаго аьттув ба Россе толашагӀа бола нах цӀи йолча энциклопеде кхоалагӀча выпуска тӀа. Дударнаькъан Диана, Белкинаькъан Асхьаб, «Керда хоамаш». ХӀанзалехьа дӀачӀоагӀъяьй 2020-гӀча шера паччахьалкхен цаӀ йола экзаменаш дӀаялара йола расписани. Май бетта 25-гӀча дийнахьа хургья географех, литературах, информатиках йола паччахьалкхен цаӀ йола хьалхара экзамен. ХӀаьта эрсий меттах йолча экзамена керттера этап 28-гӀча мае хургья. ЦхьоалагӀча июне хургья профильни, базови математиках йола экзамен. Цул тӀехьагӀа кхыйолча предметах шоаш Ӏомадаьчун чаккхе еш хургба выпускникаш. Чаккхен экзаменаш ханал хьалха дӀаяла лоӀам болчун из кхоачашде аьттув хургба март бетта 20-гӀча дийнахьа денз. Кердадоах, 2020-гӀча шера паччахьалкхен цаӀ йола экзамен дӀалуш юкъе хургдола хувцамаш цу гӀулакха бехктокхаме болча викалаша укх шера август бетта белгалдаь хилга. Цхьацца эргалонаш хургья физиках, обществознанех долча заданешта юкъе. Иштта эрсий меттах, исторех, географех йолча экзаменашта оценка оттаеш йола критереш эргайоахаргья. 1995-гӀча шера декабрь бетта 27-гӀча дийнахьа дӀачӀоагӀдир зуламах нах кӀалхарбоахача наьха ди. МоллагӀа хатар нийсденнача метте хьалха латташ, наьха вахарах кӀалхардаккхара духьа шоай са ца кховдеш хьабоагӀа цу даьх къахьегаш бола болхлой. Цар къахьегам, цар декхараш кердадоахаш яр Шолжа-ГӀаларча цӀерагӀа нах кӀалхарбоахача колледжа дӀайихьа мероприяти. Цига хилар тха корреспондент ТӀоннаькъан Микаил. Чупнаькъан Туган тахан ГӀалгӀай Республике гӀолларча хьалханеча хьалах йолча министерства кертерча урхаленах кулгалхочун хьалхара заместитель ва. Доазура лакхача метте дӀачуваллашехьа цо геттара дукха къахьийгад. Цун наькъа тӀа аьттув санна духьаленаш а хиннай. Студенташ ший вахара никъ бувцаш, МЧС полковника дагаух хала ханаш яр уж яхаш. Дале, 1997-гӀча шера МЧС система юкъегӀо шийга аьлча, уйла ца еш раьза хилар из. На территории республики к этому моменту из спасательных формирований существовала только поисково-спасательная служба Республики Ингушетия. Задавая вопрос, часто себе задавал, повторил ли я путь или нет. В принципе, я, например, не жалею ни об одном дне, который я провёл в МЧС. Доккха мел хул вай даьй-ноаной никъ кердабаккха безам болаш хул вай. Цар хьаржа профессеш хоржаш. ХӀаьта бокъонца воккха хинна ваьлча, цхьацца болчар цар никъ хьалоац, шоллагӀчар лацац. Коазой Мурад тахан Малгобеке гӀала керте вотачун заместитель ва. Тахан тӀа из доаккхал деш ва ший даьх Коазой Заурбеках. Вай мехка граждански духьале отташ хьалха лаьттачарех ва из. Вайца вац Ӏалихана воӀ Заурбек. Бакъда цо шийна тӀехьа йоаккхал ларийтай, хургболча кӀалхарбахархошта пхьоалхам юташ санна. Ну, отец всеми своими, значит, то, что у него были знания, навыки, которые он имел, он со всей душой, со всей, значит, принципиальностью он делился с коллегами для того, чтобы как можно быстрее создать именно ту структуру, которая нужна была в плане предупреждения, ликвидации ЧС. Батанаькъан Мухарбика хьалха ГӀалгӀайчен цӀерагӀа кӀалхарбахара служба кулгалхо хиннав. Цун дика дагадоагӀа ший хана мел миссел къахьега дезаш хилар. Цхьаккха гӀирси техника йоацаш, ший балха декхараш массаза керте хиннад цун. У вас есть возможность учиться, но у нас этой возможности не было. Мы занимались тогда, искали литературу туристическую. Несмотря на это, наши ребята, мы добились того, чтобы наших ребят обучали и в Москве, и в других местах. Даже находясь на обучении, наши спасатели посылали по Абакану. Селхане ца йовзе, кхоане хургьяц оал. Цудухьа зале мел багӀараша боккхача теркамца ладувгӀаш ба боккхагӀчарга. Царех хӀаравар шоай профессе хержа ва. Чоалхане хиннача хьалха йолча министерства ветеранай дувцараш бахьан долаш, шоай хержа никъ мел боккха лоархӀам болаш кхийттад цар. ДукхагӀа укхаза хьаоттар, укхаза дийшар бахьан фуд, наха гӀо дар бахьан долаш да, нах дагабоахкар бахьан долаш да, дукха нах бовш латт вайна, авареш еш, дукха кегий нах бовш латт вайна, къамаьл доацаш. ЧӀоагӀа дукха бовш латт. Оаха тхоай дийша, оаха тхоай чакхдовла ма деза, тхо чакхдовле, кӀезигагӀа хала тарлу уж хӀамаш. МЧС болх а, лорий болх а цхьана чӀоагӀа эша болх я, хӀаьта цхьа хӀама хьаийккхача, цига чу дӀабаха безаш ши энгаш ба, цига новкъостал де дезараш. Сона Дала ше аьннадале, тӀехьа цхьана вӀаштӀехьа болх бе боагӀа Дала ше аьннадале. Мероприяти чакхйоалаш сийлен грамоташи майдилгаши яларца белгалбаьхар МЧС болх беш бола ветеранаш санна, цӀера кӀалхарбахара служба ветеранаш а. ТӀонганаькъан Микаил, Дерриганаькъан Мухьаммад, «Керда хоамаш». Машен лала бокъо луш дола документ хьаэцаш йола экзамен дӀаялара бокъонаш хувцалургья кердача шера январь бетта. ХӀаьта цу хьакъехьа дола керттера хувцамаш 1-ча октябре болх бе дӀадолалургда. 16 шерал 20 шерага кхаччалца ха йолаш хила веза автобус, троллейбус, трамвай хоахкаш вола водитель. Цул совгӀа наькъа бокъо толхаяьча сага машен праваш юха дӀалургьяц, шийна теха гӀод из такхаваллалца. 1-ча октябре юкъедаьннача хувцамашта гӀолла экзамен дӀалуш вар шийна оттаяьча оценка раьза воацаш хуле, экзамен чаккхе еш дола гойтамаш цӀендаь дӀадаха аьттув хургба. Из тайпа болх хӀанз духьашха ха дӀахьош ба цу даькъе. ХӀаьта ший аргӀах ГИБДД болхлоша экзамен дӀаеннар лоархӀаргьяц, из дӀалуш вар ший доацача документах вале. Иштта правительстве тохкаш я экзаменаш шозлагӀа дӀаяла могаш йола ха. КхозлагӀа тӀавахача экзамен дӀаяла аьттув баьнна боацача сага цхьан бетта е кхаь бетта мара юха тӀаваха бокъо хургьяц. Хин кхоачам ца хилар дош, къаьстта ахкан замалахь геттара чоалхане отт республика цхьацца йолча юрташка. ЛаьгӀа доагӀаш е дӀакъовлаш хул из. ХӀаьта хий вӀалла доацаш я Аьрште. Вахаре хиланза баб боаца из кхача цхьан тайпара Ӏалашбе безаш хул цу юрта бахача наьха. Из хаттар маца юстардаьд тохкаш хилар тха корреспондент ТӀонганаькъан Микаил. Ӏаьрште Ӏуйиллай 1865-ча шера. Карарча хана цигача 2000 гаргга саг вах. Укхаза бахача наьха таьрахь хӀара ден ца лохлуш латт. ХӀана аьлча сага ваха эггара чӀоагӀа эшаш дола хий дац укх юрта. ХӀанзарча заман наха юкъе керда дехараш совдоах. ДукхагӀча даькъ тӀа уж дувзаденна да вахара паргӀатонца. ХӀаьта керттера дӀадехачарех да хий. Укхаза хьадоагӀаш я грунтовый, ер да кхийтарий, ер да, е цӀа бӀеха хул, цӀа да, догӀа дийша да, вообще хьалмала йиш йоацаш хул. ЧӀоагӀа бала укхаза оагӀа да. ХӀанз из хи тхона Ӏодуллар из, чӀоагӀа гӀулакх хулар. Дукха ха я Беков Салаудина хиза дувзаденна кхоачам боацараш ловш вола. Цунах кхета хала дац, хӀана аьлча тахан сага вахар цунца хиланза баб боацаш биологически бувзам болаш да. ДегӀабоараме болх бе аьттув хургболаш дийнахьа 2 литр ха еза. Ваха везаш ва, цудухьа бахархошта дусар духьал лоалахарчара юрташкара хий идар мара дац. ХӀаьта цунах цар дукха ахча дӀадоал. Хьал ах боаржа ух. Даже арам хий ух тхо кхийтарий, машин сани. Из хьада. Юха из тоъ, ца тоъ. Юха дон, чӀоагӀа дорогой хул из. Цига сапсаваьле тӀа цигара хьаэцаш-м дон, там, 1000, 2000 эцаргда. О, 4-5 доацаш машин яц юха. Иштта дохкаш да тхо. Сага вахаре хий геттара боккха лоархӀам болаш да. Дукхача хана денз латташ дола из кхоачам боацар юстардаккха духьа 2016-ча шера Ӏаьрште 800 километр доахал долча хин турбаш монтаж яьр. Иштта юрта йисте скважина яьккха резервуар оттаяьр, бакъда хий хиланзар. В Арштах пробурена скважина на глубину 300 метров. Там нашли воду, но она была некачественная. После проверки его оказалось, там жёсткость не соответствует. И это, во-первых. Во-вторых, она, и дебета там мало было. И поэтому также этот вопрос оставался у нас актуальный. Республика мехкдаьза Ваткъача цо амар деннадар лоацача юкъа бахархой хавонаш юстаръяха аьнна. Ингушрегионводоканал керда ши скважина яьккхаяр малара пайдане хий хургдолаш. ГӀув яьккхар 7 метр кӀоаргал долаш, 10 куб чу а йодаш. Карарча хана насосашта ток дӀатесача даьннад. Было поручение главы выехать, посмотреть это место, оказать содействие, подвести линии электропередач к этим скважинам. Что мы, в принципе, сделали. Тут порядка 300 метров линии пришлось протянуть, установить трансформаторы мощностью 400 киловатт-ампер. Трансформатор установили. Балха юкъе из залп ялх говзанчеи лаьрхӀача техника ши машени. Карарча хана тоадара балхаш йисте доаллаш латт. В течение дня мы установили две опоры и сегодня должны протянуть линию по 0,4 киловольт. И когда будет уже закончено? Ну, уже процентов 90 работы уже выполнено. Сегодня в течение дня постараемся подать напряжение. Эггара хьалха турбашкара хин сихал хургья сахьата 1 куб йолаш. Администраце керте вахачо ма аллара, из таа дезаш да юхьанца. ТӀехьа тӀайоагӀача хана Чемульге хий оттара бочкаш оттаде лаьрхӀа ба уж. Цигачара мел эшаш долча хинца Ӏалашо ергья бахархошта. ТӀонганаькъан Микаил, ГӀолой Адам, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». ХьатӀадоагӀача кӀира Баку дӀахьоргйолча фольклорни халхарах къамашта юкъерча фестивале ГӀалгӀай Республика цӀерах цига дакъа лоацаш хургья «Лик» оала берий халхара ансамбль. ХӀанз пхезлагӀа дӀахьош я «Бартан тӀий» цӀи йола фестиваль. ХӀаьта цу метте гулбеннача наха гӀалгӀай халхара хозал, къаман культура куцаш дикагӀа довзийтара духьа вай къона артисташ таханарча дийнахьа махула къахьегаш ба. «ГӀалгӀайче» цӀи йолча паччахьалкхен халхара ансамбла кӀийлен тӀа вӀашагӀъеллай «Лик» ансамбль. Шоай болх дӀаболабаьча хана денз тайп-тайпарча конкурсашка а, фестивалашка а дакъа лоацаш, толамца шоай цӀи дӀахазийтай цар. Нийсса цхьа кӀира ха йисай керда шу хьатӀакхача. Цу цӀайга къаьстта дукхагӀа хьежараш зӀамагӀа бола бахархой ба. Дешара процесс цхьан юкъа юстар а яьккха, шоай кхоллама говзал кӀоаргъеш хул уж цӀай гаргагӀертача деношка. Кердачарца йийза дикагӀа шоай кабинеташ кийчъяь дешархой белгалбоахаш конкурс я республика ишколашка дӀахьош. Цхьацца йолча дешара фусамашка цу конкурса мишта кийчо яьй хьожаш хилар тха корреспондент Хьоашалнаькъан Тамара. Бомбех хьадаь дола лоай кердачара цӀай совгӀат я. Бохтарнаькъан Хадижас дукха къахьийгад ший поделка кийчъеш. Это красивый мост, мечты моей мамы. Это сани с подарками Деда Мороза. Это заснеженное дерево. Это красивый дом. И это красивая ёлка. Мне мама подсказала сделать сосульки, сделать украшения для ёлки. Дешархоша дийхкача сурташи аппликацеши хоза ю школа кабинеташи коридораши. Цар белхаш бӀаргагӀозбоах берий санна боккхагӀчар а. Конкурс дӀахьош я хӀара шера хьалхарча классай дешархошта лаьрхӀа. Вешта цхьаццабараш шоай боккхагӀа бале а, Ӏама-Ӏама укхаза поделкаш хьакхухьаш ба. Укх шера ер конкурс ца е лаьрхӀа дар шоана тхо, хӀана аьлча берашта ницкъ дар, чакхваьлча четверть яр, хьабе безаш дукха болх бар, кхы а йолхаш конкурсаш яр. ХӀаьта традици хьабоагӀаш бола болх ба ер. БӀалла оаха аьнна хӀама доацаш бераш шоаш шоай болх хьакхахьаболабалар. Хоза баь болх ба, хӀанз вай дӀа-хьа хьежача, хьосийга къа а да, шоашта хьакхайкаяь конкурс хилар укхунах. Тхо укх хӀаман раьза долаш, оаха тхоай болх дӀабихьар дӀахо. ХӀанз тахан чакхъяьннай ер, котало хьанега, малагӀа дикагӀа белхаш да аьнна, лархӀа лаьрхӀа да тхо. Конкурс дӀахьу керда шу дезде масех ди дисача хана бераш салоӀам бар духьа. Цул совгӀа, цунга гӀолла аьттув хул классашта юкъера бувзам чӀоагӀбе. Геттара чӀоагӀа теркалдир хьатӀадоагӀа керда шу. Цар кийчъяьр цу хьакъехьа лаьца хоза берашта царна кабинеташ. Геттара чӀоагӀа хоза рисункаш де хьажар бераш. Хоза кабинеташ кийчъяьр цар, цу хьакъехьа хьа мел деш да цар хӀама, тха директор хьалха йолаш, из теркалдеш грамоташ лу берашта. Из мо грамоташ цар хилча, цар портфолио безлу, Ӏочу хӀама хилча, берашта деша дӀаоттача накъайоалаш хӀамаш. Школа коридоре дӀахьош болча гойтамал совгӀа укхаза дӀахьош я классаш хоза кийчъяра конкурс. ХӀаьта цунах мах оттабу хӀанзарча критерех. Ши ди хьалха Инстаграм чу Ӏочукхийсай оаха роликаш, эггара хоза кабинет йолчун, са хьалхагӀа йола моттиг лу. Урокаш дӀа ма яьллинге, дӀачудахий тхай классе, гӀалат тхай мучаде хьажа-хьажа, из гӀалат дӀадаккха хьож тхо. Цар белхаш е поделкаш хьаеш йоайя ха е теркам боацаш дусаргдац. Укхаза ши балл эггара лакха ба. Цу тайпара мах оттабу жюрес белхашта. Дукха теркал ю критереш я поделка кердача шера тематика йолаш хилар. Цул совгӀа ший кулгашца хьаяь хила еза. Котваьннар харжар геттара чоалхане хӀама да, доакъашхой сов дукха хилара. Оаха дукхагӀа теркам тӀабохийташ хиннар цу бераша шоаш кулгашца хьаваь хӀамаш яр. Из чӀоагӀа хоза хулар цар каьхата хьаеш, цхьацца кхыча материала хьаеш хӀамаш нийсъелар цу чу хьехархошта пожелани, поздравлени, шоашта тайп-тайпара ловцаш доахаш, хӀамаш Ӏочуяздора. Иштта оаха кхы а теркам тӀабохийтар бераша шоаш хьаяь презентацеш яр. Хоза кабинет кийчъяра конкурс иштта дӀахьош я республика ерригача школашка. Лоал урамаш а, бес-бесара гирляндаш а, корсамаш а, бокъонца йола Ӏан шахьар вӀашагӀъеллай дешархоша. Буро-КӀалхарча цхьоалагӀча школа бераша иштта йоккха терко яьй цӀайна. Масала, царна укхаза хиланза ергьяц аьнна хет ГӀурдади Суалус. Иштта дешаш ба кердача шера бус ГӀурдади уж болча вагӀаргва цу чу вагӀаш. Каждый ученик старался, чтобы наш класс был красивым. Я думаю, что у нас будет первое место. Мы тут сделали много поделок. Наш городок. Мы сделали это всё вместе с учителем. Каждый ученик старался, чтобы класс был лучшим. Вешта укхаза дакъа лоацаш хилар керттера дар дац, боккха лоархӀам болаш да балхах салоӀам хилар. ХӀаьта из керда шу гарга мел доагӀа дукха хургба. Хьоашалнаькъан Тамара, Гаьгенаькъан Хьава, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Иштта дар, мехкахой, тахан оаха шоана довзийта белгалдаьха кердадараш. Шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.